Ilitum alongri anong nam kachethang iklong le pute kilir sengsang avarmon, langroi langjeng lapen thengpi thengphrang aphai ke-ong parpik pen ajoksi Somindar adang along kilir seng alongri amen chelongdunlo. Tangte non apor ilitum alongri arlo lapuson avarmon dover langma? Langdam le pute non apor ilitum alongri along kilir sengsang avarmon lapen thengpi thengphrang, langroi langjeng araje bolon nangvirbom tanglo. Ahok, non apor ilitum alongri arlo kilir sengsang avarmon nangkevirbom pen ajoksi marat mareng api aphai tame nangvirbom tanglo. Lapen longri arlo prekjam phere meme akeso aphai sitame nangbatbom tanglo. Labangso aputhak non apor jongsi kelang chari ave lapen raikom ke le pute kevangjilang arni phere meme akesung kachetong nang dokok ta thekji pu kematha pen All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee hamphang asong atum chingrumsi Karbi Anglong alongri puthot varmon mesen kevanthu thekji aphansi sai dengponbomlo. Lapuson apor ahut patumi Aru niphai nerkep arni All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee mate AKA JEPC atum pen Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary along an paledamsi aron re pen sangti arlong kiphur asai pangtonponvek nangji lapen thengpi thengphrang keparu lapen kanghu atum aphan langchari pen ingsaivek nangji pusi pinpur alo pi pajirdamlo. Bangso along AKA JEPC amaiphu Morningson Teron, kongchunbang bidisar Mahajon Kro lapen klembangphu kedo-an atum chetongdunsi pinpur alo pi pajirdamlo. La Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary aphan isi pinpur alo mane isi memorandum hisap pajirdam, lasi labang ke nelitum All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee ahin pen, lasi alamthe abang lahelo, je jasemet pet pen Assam Minor Minerals Concession a Act ateng pensi, a Rule 2013 so ateng pensi sangti harlong pirthe tame klempon nangji pusi nelitum laso pinpur alo kapajirdam. Lasi non labangso aputhak klardak pen ako alangli nelitum along president do, alanglisi than-ikpo, Morningson Teron. April tarik 4 arni nelitum laso asong amahang pathekdet pen aphi akaprek kaprek asong atum lapen hamphang asong dak ko-an amek nangprangdunlo lapen amethang laso asai abang nangcheklemdunlo. Lasi alangli thantha nelitum suri suri alang thantha kardom piklo, nangklem cherapdun apot. Lapen ako non nelitum pu ingtung abang ke laso memorandum non pidet pen aphi, laso Forest Act ateng pen sangti harlong sitame phur pusitame aron ateng pensi phur nangji pusi nelitum abang ke puiklo. Lapen pini pen nelitum arni hotlo, lapen non kevangjilang arni pen Forest Act ateng pen sangti harlong kephur pusitame aron ateng phur nangpo, lapen arni kangsam arni chilutlo, baji 5 aphi arni chilut aphi ke keponpedetji aphansi halaso sangti harlong puno koila puno yat puno ta keklem aphanta neli choningri-iklo. Hamphang asong do-an atum aphan sitame chingki chingvai pen kosonsi lahai illegal mining amokha ba lahai illegal mane sangti arlong koila lahai kepon kepangtonji aphan ke non nelitum chingvai ponbomlang, aru ansose si nelitum abang ke laso asong kepangtangji aphan mate lahai illegal ahormu kepangtonji aphan nelitum kachesik pon dolo. News report, Karbi Anglong Live.